محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأزواجه وذريته أجمعين ومشايخنا ومعلمنا ووالدينا وأصولنا وفروعنا وقراباتنا جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين خصوصا أرواح المصلين والأئمة أربعة والشيخ أن تهبنا يا وهاب الذرية الطيبات وأن تحفظنا وأهلنا وأولادنا وأموالنا من شر كل ذي الشر أن تلحقنا ذرياتنا بأوليائك المتقين بعبادك الصالحين في الدارين على هذه النيات وعلى كل نية صالحة وعلى كل ما لم سلفنا الصالح شيء لله لهم الكرام. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina wa habibina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'd. Rabbi a'udhu bika min hamazati syayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma faqihna wa awladana wa dhurriyyatina fid din wa 'allimna wa iyyahum at-ta'wila ya arhamar rahimin. Bapak-bapak, ibu-ibu jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah rabbil alamin, kita ucapkan kepada Allah Subhanahu wa taala yang memberi kita nikmat umur, sehat walafiat, sehingga mudah-mudahan sisa umur kita bermanfaat untuk amal soleh, bekal kita di akhirat. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Salawat serta salam Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi kita haturkan kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga beliau. Mudah-mudahan kita bisa meneladani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam menjalani hidup. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Kita lanjutkan kajian fikih al-istikhlaf. Al-istikhlaf artinya mengganti imam kalau batal. Idza kharajal imamu minas shalah, apabila imam keluar dari jadi imam. Keluar dari jadi imam artinya bisa batal, bisa juga sidin gagaringan, batukan, nah lalu mundur sidin ke belakang. Berarti mengundurkan diri jadi imam atau batal. Fayajuzu ayyastakhlifa rajula, maka boleh sidin mencari pengganti yang di belakang. Yutimmu salatahu, untuk melanjutkan salat. Wa yusamma khalifah, dan yang mengganti itu disebut khalifah. Khalifah pengganti. Nah ini asalnya nih. Jadi boleh. Jadi kisahnya bahari Sayyidina Umar jadi imam, ditusuk orang dari belakang, dan sahabat yang lain juga berapa, 11 kah, semua meninggal dunia termasuk Sayyidina Umar jadi imam, tapi beliau tidak langsung meninggal. Nah lalu sini menarik Abdurrahman bin Auf untuk maju. Nah itulah. Kemudian Muawiyah juga sebagai khalifah jadi imam, sama ada juga nama Anu dari belakang. Nah, mudah-mudahan kita selamat, amin. Nah itu juga sama.
Jadi diganti imam, boleh sidin seorang yang menyuruh maju, jadi batal langsung di belakang, suruh ke muka, boleh. Atau yang di belakang sidin maju. Lalu taratan yakunu fil jum'ah, kadang-kadang mengganti imam itu waktu sholat Jumat, dan kadang-kadang waktu sholat selain Jumat, sholat biasa, sholat berjamaah. Adapun mengganti imam waktu sholat Jumat ada 3 macam. Pertama, al-istikhlafu fil khutbah yasihhu. Pertama, mengganti karena waktu khutbah. Waktu khutbah diganti boleh. Misalnya imam khatib batal khutbah Jumat, jangan terus, harus turun. Nah, maka sah diganti. Dan wa yushtaratu fil khalifah ayyakuna qad sami'a ma madha minal arkan. Dan disyaratkan yang mengganti khatib itu orang yang telah mendengar semua rukun yang sudah dibaca imam. Nah, jadi nang mengganti imam atau nang di muka khatib, di muka khatib atau di saf pertama itu jangan guring. Bila guring kayak Pak, sudahkah imam baca alhamdulillah, sudahkah baca sholawat, sudahkah wasiat takwa, nah, itu harus diperhatikan. Kalau imam kalau khatib batal. Jadi syarat nang mengganti itu orang nang tahu rukun-rukun nang dibaca imam. Kalau isi khutbah kada wajib tahu, nang penting tahu rukun-rukun khutbah nang telah dibaca sudah oleh imam. Amun kalian tahunya, udah ulangi mulai awal. Alhamdulillah, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ibadallah, usikum wa iyaya bittaqwallah. Nah, ringkas saja. Yang kedua, mengganti antara khutbah dan sholat. Artinya khatibnya beda dengan imam. Khatibnya ada yang bisa berbeda nih, ada. Misalnya sidin khatib, imamnya lain karena mungkin sidin sudah uzur. Jadi sidin aku amun khutbah aku naik, tapi menjadi imam asa kada kawa lagi nah boleh boleh dengan syarat nang jadi imam khutbah lain, imam lain. Maka dengan syarat imam yang jadi imam itu yang mengganti khatib mendengar seluruh rukun khutbah. Seluruh rukun khutbah. Jadi amun nang maju mengganti khatib jadi imam taguring atau karena mendengar rukun khutbah yang dibaca oleh imam, yang dibaca khatib, maka sebaiknya jangan mengganti. Nah, jadi itu Bang, nanggaran pengganti ini. Itu. Jadi boleh, walaupun nang Pak Mun Kawa nang paling baik khatib sekaligus imam. Itu nang paling baik. Karena dalam mazhab yang 4 ada yang mewajibkan khatib itu jadi imam. Tapi kalau mazhab Syafi'i kada bapak. Selama yang mengganti khatib
jadi imam itu mendengar seluruh rukun khutbah. Nah, itu. Kemudian adapun mengganti imam waktu salat Jumat. Ini mengganti imam pas salat Jumat. Pertama, ayyakuna qabla iqtida'il khalifah bil imam. Apabila mengganti imam waktu salat Jumat itu belum menjadi makmum, maka tidak boleh mengganti. Misalnya imam batal Jumat, caranya datang mulai luar mau nyur ke sini nah jadi imam. Kada boleh, harus nang umpat dulu jadi makmum. Nah itu. Ayyakuna ba'da iqtidaihi fi qiyam raq'atil ula aw fi ruku'ihima fayasihhul istikhlaf wa tahsulu lahul jum'ah wal qaumil musallin. Nang kedua, mengganti imam salat Jumat setelah mengikuti imam dalam satu rakaat. Artinya mulai awal umpat imam. Nah, boleh. Atau paling kada satu rakaat sudah bersama imam. Jadi nang umpat rakaat kedua itu lain belang, ini mulai awal umpat imam. Nah, sakalnya imam batal, boleh langsung diganti. Nang di belakang nih mengganti. Nah, ini boleh. Jadi apa bedanya tadi lawan nang sebelum sholat? Kalau sebelum sholat Jumat, maka kalau khatib diganti, imamnya harus mendengar semua rukun khutbah. Tapi kalau pas sholat imam batal, maka nang mengganti adalah nang umpat lawan imam. Umpat mulai awal. Sarakaat taumbai imam, sarakaat paling kada taumbai imam. Itu yang mengganti. Nah, maka disarankan nang di belakang imam tuh nang tahu hukum. Nggih, tahu pergerakan imam. Jangan mentang-mentang ujar hadis siapa nang saf pertama paling banyak pahalanya. Soalnya di belakang imam. Nggih, padahal kada tahu di hukum. Nah, ini jangan juga, itu artinya semangat tanpa ilmu. Naudzubillah. Semangat tapi kada berilmu. Dan nang tahu juga jangan juga diunjut. Nang berilmu nih. Tetap kita, kecuali ada aja nih, kawah aja kita di manakah. Nah, kayak di Martapura tuh banyak kayak nang alim-alim di Sidin di ujung sana yang Jumat. Karena banyak nang lain di muka. Tapi mun kada lalu kita diharap benar, jangan juga kita nang tahu kada maju, kada di belakang imam. Karena kalau ada terjadi sesuatu. Itu nang kedua. Jadi bila mengganti imam batal waktu sholat Jumat, itu bersama imam sah menggantinya dan sah sholat Jumatnya dan Jumat nang hadir barataan. Nang ketiga, mengganti imam setelah mengikuti sidin setelah rukuk rakaat pertama atau waktu i'tidalnya, maka tidak boleh ini yang mengganti. Artinya masbuk satu rakaat. Nah, ini jangan mengganti imam Jumat. Tidak boleh. Walaupun kita tuh hari Jumat, kalau masbuk satu rakaat, setelah imam salam menambah satu rakaat. Asal satu rakaat sempat rukuk bersama imam. Jadi misalnya
rakaat pertama kita sakit parut ke WC, rakaat kedua hanya sawat sempat bersama imam. Nah, bila kita sempat bertemu rokoknya imam dan sempat tumaninah, maka dianggap dapat 1 rakaat. Maka setelah imam salam menambah hanya 1 rakaat. Nah, tapi kalau setelah rukuk imam rakaat kedua hanya 4, maka dia setelah imam salam seperti sholat zuhur 4 rakaat. Tapi niatnya yang lebih pendapat kuat tetap Jumat. Tapi jangan rakaat ini. Usolli fardhu Jumati makmuman lillahi ta'ala. Udah ya. Tapi sebagian ulama ada juga yang niatnya zuhur. Tapi yang lebih kuat tetap niatnya Jumat. Nah, ini jersidin kada boleh mengganti imam karena masbuk 1 rakaat. Kalau Jumat, tapi kalau nang biasa ada Pak, ini nang Jumat. Bisa juga di sini yang terakhir, orang yang mengganti imam itu setelah bersama imam rokok rakaat kedua dan bersama imam sujud di rakaat kedua. Sakalnya imam batal waktu tasyahud. Waktu tasyahud batal imam. Nah, maka kata Imam Ramli, Imam Khatib, Syekhul Islam boleh mengganti ini. Dan dia sidin kena menambah 1 rakaat. Ini jarang pang, di belakang imam tuh pasti biasanya orang na umpat mulai awal. Ini andaikan saja kadada nih. Nah, jadi kalau hari Jumat nang lebih baik mengganti imam adalah yang mulai awal umpat imam. Nang mulai awal umpat imam. Jadi itu yang pertama, mengganti imam nih. Jadi mengganti imam Jumat kesimpulannya nang mudah 2 aja. Bila mengganti imam, bila mengganti khatib jadi imam, maka syaratnya apa? Nah, mengganti ini harus mendengar rukun khutbah imam. Khatib. Bila menggantinya pas sholat, misalnya sholat batal imamnya, nah maka nang baiknya yang mulai awal umpat imam dan cari nang lebih pakih lah. Nah, jadi imam boleh menarik siapakah? Biar nanti kasini kalau bapak, misalnya yang di belakang imam ini kada kawa diharap nih, mun sidin tahu boleh nanti higa. Cuma nanti higa ini jangan maju kayak ini, jangan kayak maju. Tetap ke muka dulu supaya arah dada tetap ke kiblat. Majunya boleh 1 langkah, majunya deh. Majunya boleh kayak ini. Nah, kayak ini boleh. Boleh juga kayak ini. Boleh, tapi kalau kayak ini 2 kali aja boleh. Karena bila 3 kali batal. Nah, kayak ini batal 3 kali berturut-turut. Tapi nang banyak kayak ini, Bang. Nah, ini dianggap sekali aja ini. Tapi mun beluncat batal. Mun beluncat. Tetap melangkah aja melangkah. Nah, melangkah. Sampai sejajar. Jadi imam. Nah, melihatkah kamera? Nah, boleh kayak ini melangkahnya. Nah, atau langsung 1, 2 berhenti dulu. Nah, kada boleh 3 langkah langsung. Batal.
Itu istighlaq. Adapun mengganti imam di luar salat Jumat, bila setelah imam berhadas, batal nih. Jika mengganti imam itu tidak menyalahi imam pada rukun tertata tertib salat seperti rakaat pertama, rakaat kedua, maka boleh dan makmum tidak perlu berniat mengikut imam bahasa. Ini jadi misalnya nih ulun batal parahban di belakang, karena parahban mulai awal umpat sama sudah hitungannya sama. Nah, ketika parahban maju tidak perlu lagi makmum nih berniat bahasa, berniat mengikut imam bahasa, kada perlu. Tapi jika berbeda dengan imam dalam rakaat, maka boleh mengganti, tapi si makmum harus memperbaharui niat mengikut imam. Maka jika kada, maka tidak sah. Nah, misalnya di belakang ulun masbuk nih, tadudi, misalnya berduaan sholat, bisa berduaan, masbuk sudah, seulun batal. Nah, maka nang maju ini maju berniat jadi imam, nang seikung tadi nang taumbai ulun itu berniat mengikut imam bahasa, karena nang mengganti beda rakaat dengan imam nang diganti. Dan ketiga, apabila mengikuti mengganti imam ini sebelum berhadas, maka boleh secara mutlak. Ya tadi misalnya imam sudah batukan, kada lagi meneruskan ayat, payat benar sudah, lalu sidin mundur berniat jadi makmum, nang maju berniat jadi imam dah, yang lain kada usah, harus lagi kayak masalah nggih. Nah, itu. Dan terakhir jisidin, mengganti imam itu boleh apabila makmum belum masing-masing. Lupai pas imam batal, masing-masing menggawi, kalau lagi diganti masing-masing sudah. Baik rukun fi'li atau rukun qauli. Bila sudah masuk misalnya imam batal, sujud masing-masing. Nah, kalau salah diganti. Nah, makanya kita baiknya tunggu dulu sunat. Kalau ada yang maju, amun imam kada menarik nih, menyuruh maju. Jadi kalau pas sujud batal imam, langsung aja imam bepadah. Bepadah bingung juga apa aja makmum nih, hilang imam. Nah, bepadah batal ganti. Nah, gawil nang di sini dah. Nang imam keluar, mau ada lawang keluar jangan situ. Nang waktu sujud jangan merangkak maju, kalau usah maju, tetap di sop memimpin. Kayaknya sudah berdiri hanya maju ke depan. Nah, itu. Jadi maju itu waktu berdiri. Jangan waktu sujud atau duduk. Waktu berdiri. Amun pas rakaat terakhir sudah di sub ini ya mau bergeser sedikit, bermaju sedikit. Yang penting jangan ada 3 gerakan. Yang penting memimpin, yang jadi imam memimpin. Kira-kira itu, adakah pertanyaan? Taguring napa mahutbah kah? Ya, makmum mana itu? Makmum taguring. Waktu mahutbah. Kada batal wudu. Amun guringnya kada tak angkat burit. Kalau duduk tetap duduk, kada tak angkat burit dan orangnya lamak aja gitu nah. Kada nang kurus banar, karena ada amun kurus banar jan ulama
bisa kemungkinan angin masih kawa ini tembus, tapi mun ibarat tuh kan berduduk tuh rapat, dagingnya rapat aja. Nah itu kata ulama kada mungkin angin keluar, karena orang asalnya tak angkat burit, bila tak angkat burit batal, karena ada kemungkinan angin keluar. Nih ada lagi, cukup dah. Nih mudahan ada barakah. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Allahumma faqihna wa awladana wa dhurriyyatina fid din wa 'allimna wa iyyahum at-ta'wil ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Sallallahu ala nabiyyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.